Ilissi uani pikkorissarnermi qanoq pissarsiaqarpisi? Uanga aallartissanngoruma, uagut kalaaliussuserput tamakkiisoq. Taanna pissarsiaqarfigaara ila uanga iluitsuussanngoruma, aamma kalaaliussusera qimassannginnakku. Pissutsit ileqqut ilaat qimakkiartuleraluarsimallugit taava paasivara aamma nakooqutitut atorsinnaasut. Taavalu iluatinnartut. Taavalu soorlu uanga imminut iluitsutut akuerissanngoruma aamma uku nuannareqarpianngisakka qaqittariaqartut, assersuutigigamiuk soorlu illussaarsuartut, inunngortarpugut qulliit tamarmik inini ikumasut. Taava peroriartornitsinni qamikkiartuaarlutik naggataatigut ilaannikkut uanga meeraannannguaq inissisimalerluta. Uanga nammineq malugisinnaasara malillugu aamma uannut killilersorlunga pilernikuugaluarama taava uani imminut akuerinissara taavalu piginnaanerma pitsaasut nukittorsaqqinnissaa paasisaqarfigerujussuarpara. Oqarami ila asuliinnaanngitsumik pisoqartarpoq. Aamma asuliinnaanngilaq, nalaattornerinnaanngilaq uanga massakkorpiaq peqataallunga uani pikkorissarneq. Illimmi? Uanga aamma Seeriap oqaatigereeraluarai amerlanerpaartaat. Uani pissarsiarisutut annerpaatut inissippara nammineq naleqartitat ulluinnarni utortaraluakkagut, oqaatigalugu immaqa maluginngisatsinnik tunniussuuttaraluarlugu kisianni naleqartitagut qanoq pingaaruteqartiginersut imminermut. Nuannaartuuneq, ikiumatussuseq tukkortuuneq allarpassuillu. Taava aamma kalaaliunera taanna sorsuutigiuarsimasara ilinniarnerup tungaatigut inisseqqallugu soorlu kalaaliunera eqqaamasassagiga, taanna aamma ineriartoornissanut aamma ikorfartuutissara. Taavalu iluitsuuneq taanna nuannersut illuatungaalu oqimaaqatigiittartut taavalu taakku nammineq inuttut ajunngitsussaq anguniarlugu qanoq ilioruma nuannersut saatinerusinnaallugit.